الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Аллагь Таала тек я лугьузвай тарсар давамарзава. Къенин чи ихтилат ахиратдин амалрал, ибадатрал дуьнья кӀан хьун Аллагь Тааладиз тай-туьш гъун ширк гунагь я. Амалар батил жезва, зай жезва, инсан гьелек жезва, бахтсуз жезва, Аллагьди вичи саламатрай. Гьуд сурадин 15 лагьай ва 16 лагьай аятриз фикир це, стхаяр. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Низ и дуьнья ва адан зинетар, мал-девлетар кӀанзаватӀа, чна адаз са кӀусни хкуд тавуна вири гуда. Яни има и дуьньяда я. Бес ахиратда? Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Абуруз ахиратда цӀаюнлай гъейри са шейни амай туш. وحبط ما صنعوا فيها. Абуру авунвай амалар вири зай хьана, телеф хьана, пуч хьана. وباطل ما كانوا يعملون. Ва абуру ийизвай амаларни вири батил хьана. Яни дагълар кьванвай суваб кӀвалахар авунватӀани, Аллагь Таалади вири пучарна, садни кьабулнавач. Аль-Исра сурадин 18 лагьай аятдиз фикир це, стхаяр. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Яни авунвай амалрал и фани, фад алатна физвай дуьнья кӀанзаватӀа, чаз низ гьикьван гуз кӀанзаватӀа, гьа гьакьван гуда. Ахпа ам жегьеннемдин цӀаюгъ галукьда, цӀаюз фида ва русваярна, биябур авуна азаб гуда, Аллагьди вичи саламатрай. Стхаяр, и аятар кичӀе жедай аятар я. Гьатта бязи алимри и аятар, яни гъейри мусурманрин паталай атанва лагьайтӀани, амма бязи алимри лугьузва хьи, яни показуха ийизвай, къалурун патал, и дуьньяда вичин тарифун патал, инсанри вич пара кӀан хьун патал, ва я ки дуьньядин шейэр патал. Яни салигь амалар ийизва, месела, азан язва пул патал, кӀелзава диплом патал, инсанар вичик элкъведайвал, инсанри вичин тариф ийидайвал, яни и дуьнья кӀанзава. Аллагьди вичи саламатрай. Аллагь سبحانه وتعالى чаз Къуръанда ачух-ашкар аятра хабар гайивал, къияматдин юкъуз кафирриз лугьудайвал тахьурай гьа: квез атӀа дуьньяда кӀан хьана, кефер чӀугуна ва гила амач цӀаюнлай гъейри, жегьеннемдилай гъейри. Аллагьди вичи саламатрай. Бухаридин риваят я, Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم патав фейила, агалтнавай тир. Хкаж хьайила, яни кӀаник кутадай хъуьтуьл са пек авач, са одеяло авач, са рух авач, къвалаз гел акъатнавай. И гьал акурла Умар رضي الله عنه шехьна. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана: ما يبكيك؟ Вучиз шехьзава? Умара лагьана: يا رسول الله, римлянрин, персийрин пачагьар Къайсар ва Кисра а кефина ава, Аллагь Тааладиз ибадат ийизвачтӀани, амма вун и гьалина ава. И гафар ван атайла Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана: أو في شك أنت يا ابن الخطاب؟ Я Хаттабан хва, я Умар, ваз шак авани? أولئك قوم عجلت لهم طيباتهم في الحياة الدنيا. Абур а халкь я, и дуьньяда абуруз чпин кефер ганвайди я. Стхаяр, фикир гана, ваз шак авани лагьана, яни и диндиз шак авани, я Умар? Умараз кичӀе хьана, лагьана хьи: يا رسول الله, зи паталай Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалаб ая ман. Яни алдатмиш жемир и дуьньядин лезетар ва гъейри мусурманриз Аллагь Таалади ганва. Абур и дуьньяда ганвайди я, пака амай туш абуруз жегьеннемдин цӀайилай гъейри са шейни. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда тамаш, стхаяр, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вуч лугьузватӀа: تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد الخميصة، تعس عبد الخميلة، إن أعطي رضي وإن لم يعط سخط. Гьелек хьана, бахтсуз хьана динардин лукӀ, гьелек хьана, бахтсуз хьана диргьемдин лукӀ, гьелек хьана, бахтсуз хьана пекерин лукӀ, гьелек хьана, бахтсуз хьана чилик вегьидай рухар, халичайрин лукӀ. Гайила рази жезва, гун тавурла хъел къвез. تعس وانتكس, бахтсуз хьана, гьелек хьана. Ва гьар са кӀвалах кьулухъ физ акси жезва. وإذا شيك فلا انتقش, кӀвачиз цаз акъахайла акъуд тежез. Яни гьар са кӀвалах кьулухъ физва. Гила михьи муъминдин, хъсан ният авай, ахират кӀанзавай муъминдикай рахазва: طوبى لعبد آخذ بعنان فرسه في سبيل الله. ТӀуба а касдиз, вичин балкӀан кьуна Аллагьдин рекье гъазаватда авай. ТӀуба лагьайла, женнет я ва яки женнетда авай чӀехи са тар я, гьадан серинкай балкӀан фейила 100 йисуз куьтягь жезвач. أشعث رأسه مغبرة قدماه. Вичин балкӀан кьуна, гъазаватда авай чӀарар чкӀана, кӀвачер руквад кьуна. إن كان في الحراسة كان في الحراسة. Кьушундал къаравул акъваз лагьайла, куьтӀ тавуна гьанал акъвазва. وإن كان في الساقة كان في الساقة. Кьушундин эхирдай хъша лагьайла, гьанал акъвазва. Рази я, муьтӀуьгъ я. إن استأذن لم يؤذن له، وإن شفع لم يشفع. Са шей кӀан хьайила ихтияр гузвач. Санал шафаатиз кӀан хьайила ида шафаатни кьабулзавач. Яни мусурманрин арада акьван тӀвар-ван авай инсан туш. Яни вичин амалар масадаз къалурзавай туш, вичин амалрал дуьнья кӀанзавай туш. Анжах фикир ахират я. Ихьтин касдиз вуч лагьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام? ТӀуба. Яни Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ихьтин муъминдин тариф ийизва. Муькуьдаз вуч лагьанай? Бахтсуз хьана, гьелек хьана. Диргьемдин, къизил-гуьмуьш, пулдин, доллардин лукӀ, дуьньядин лукӀ, Аллагьди вичи саламатрай. Бахтсуз хьана лугьузва. Стхаяр, Ибн Мажадин гьадисдиз тамаш, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم вуч лугьузватӀа: من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره. Нин дуьнья мекьсед ятӀа, яни куьнелай гьаналди анжах дуьнья. Ийизвай ихтилат, ийизвай хъсанвал, ийизвай писвал, вири дуьнья патал. Са гьим ятӀани пара кӀан хьун, са гьим ятӀани дакӀан хьун, вири дуьнья патал. Идан цель, лишан, мурад, мекьсед вири дуьнья я. Аллагь Таалади ихьтин инсандиз жаза гузва. Лугьузва хьи, адан гьар са кӀвалах чукӀурзава, берекатсузарзава, кӀватӀ хъжезвай туш, кьил акъат хъийизвай туш. Ина акӀ хьана, ана икӀ хьана, кьил кьилел хъжезвай туш. Нефес алатна калтуг гьатзавайди я, агакьзавай туш. فرق الله عليه أمره, чукӀурзава адан кӀвалахар. وجعل فقره بين عينيه, ва адан вил ичӀи ийизва. Гьамиша авач кӀана кьена кесиб я лугьузвайди я. Гьикьван аватӀани авач хьизва адаз. Фикир це, ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. Дуьньяда кхьенвайдалай артух са шейни къвезвай туш. Исра сурадин 18 лагьай аятда лагьайвал, عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Чаз низ гьикьван гуз кӀанзаватӀа, гьакьван гузвайди я. Ваз кӀандай икьван гузвай туш. На фикир гайтӀа, бязи кафирриз лап пара гузва. Бязи кафирар гьа кесиб яз, вил ичӀи яз, калтугиз агакьиз, эзиятда аваз, я и дуьньядикай жезвач, я ахиратдикай жезвач, гьа гьакӀа бахтсуз хьана физва. Гьадис давам ийизва, фикир це, стхаяр, муъминдикай рахазва гьеле гила Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام: ومن كانت الآخرة نيته جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. Ни ният ахират хьаназ хьуй, Аллагь Таалади адан гьар са кӀвалах агудзава ва адан рикӀ девлетлу ийизва, яни рикӀ ацӀузва. Ва и дуьнья гьадан гуьгъуьна аваз къвезва, зелил хьана, муьтӀуьгъ хьана. Яни вич гьатзаватӀани, дуьнья гьадан гуьгъуьна аваз къвезва. Чаз гьадисрай чизва хьи, Аллагь سبحانه وتعالى кхьенвай шей ада тӀуьн тавунваз, гьадаз татанваз, ам дуьньядилай физвай туш. Ва гьакӀани, яни гьар са муъмин архайин хьи, вичиз кхьенвайди масадаз жезвай туш. Тараллай пешни аватзавай туш Аллагь Тааладин ихтияр ва изин галачиз. سبحان الله. Вуч рагьатвал тушни им, вуч рикӀин шадвал тушни. И гьадисда лугьузвай туш гьа, яни кеспи кьамир, кӀвалах ийимир ва себебар кьазвайди, кӀвалахзавайди я, амма ви лишан, ви мекьсед, ви мурад вуч я? Ахират. Ахират хьайила Аллагь Таалади дуьньяни гузвайди я. Жуван кӀвалах-кеспидал машгъул хьана, са гьи ятӀани инсанрив агакьзавачтӀани, рикӀ секин я. الحمد لله лугьузва гьар са кӀвалахдал. Яни ихьтин муъмин и дуьньяда ама женнетда авайди. Аллагь Тааладиз гьамд гъизва, зикр ийизва, ибадат ийизва. Квез гьич и гьадисдикай хабар авайни? ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. Гьакъикъи девлетлувал дуьнья, къизилар, пулар хьун туш, нефсини, рикӀин девлетлувал я, къанаатлувал я. Миллионар аватӀани такабурлу туш, гьахъ-вахъ гузва кесибрин, ва ам пул рикӀе авай туш, жибина ава. РикӀ секин я, шад я. Харждайла, ахиратдиз харжда лугьуз архайин я. Кьилел са кӀвалах атайтӀани, мадни Аллагь Тааладин кьадардал рази я, рикӀ шад я, секин я. Ва я ки вун кесиб ятӀани, рикӀ ацӀанва, рикӀ шад я, рикӀ девлетлу я, архайин я. Аллагь Таалади ганвай рузидал рази я, рикӀ секин я. Вичелай пара, яни мал-девлет пара авайдал пехилвал ийиз, настроение авачиз, Аллагь Тааладин кьадардал разивал тийиз, акӀ авач. Шад я, бахтлу я. Ва са машатвални авач. Дуьнья пара кӀан хьайитӀа, зегьмет къачуна, къазанмиш ая, Аллагьдивай тӀалаб ая. Талакь сурадин 203 лагьай аятриз фикир цана: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Низ Аллагьдикай кичӀе хьайитӀа, адаз рехъ акъудда. Гьич, на гьич фикир гун тавур патахъай, чин тийидай патахъай ваз рузи гуда лагьанва. Гьарам кеспи кьамир, гьалал кеспи авайди, рехъ авайди, Аллагь Таалади ваз рехъ ахъайдайди я. Ви ният ахират хьурай гьа, ваз дуьньяни гудайди я. Има Аллагь Таалади гаф ганвайди я. Ада гаф элкъуьрзавай туш, вуч лагьанай? Гьич, на гьич фикир гун тавур патахъай, чин тийидай патахъай ваз рузи гуда лагьанва. И аятар ва и гьадисриз килигайла, машат авач инсандин рикӀе дуьньяни хьун. Эсас ви фикир Аллагь Таала рази авун я, ахират кӀан хьун я. Халис рикӀив Аллагь Тааладиз ибадат ийизва. Ва ваз чизва хьи, Аллагь Таалади ваз рузини гузва, дуьньяни гудайди. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, низ рузи бул хьана, уьмуьр берекатлу хьана кӀанзаватӀа, мукьва-кьилийрихъ галаз алакъаяр мягькемар авурай. И алатай аят ва и гьадисри анжах дуьньядик гьевес кутун винелай гьакӀ аквазва. Гьелбетда, ви мекьсед Аллагь Таала рази авун я, ада ваз гьар са шей гузвайди. Имам Муслиман гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: إن هذا المال خضرة حلوة. Гьакъикъатда и мал-девлет, пулар къацу ширин шей я. Нефсиниз кӀан жедай шей я. Гьам Аллагь Тааладикай кичӀе хьана, вичин гьакъинивди ишлемишназ хьуй лугьузва, вуч гуьзел ам куьмекзавай шей тушни. Адан гьахъ вахгун тавуназ хьуй, лугьузва хьи, нез тух тежезвайдаз ухшар я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: إن الدنيا حلوة خضرة. Гьакъикъатда и дуьнья къацу ширинди я, алдатмишарзавай, темягь тухузвай шей я. وإن الله تعالى مستخلفكم فيها. Аллагь Таалади куьн и дуьньядиз ахъайнавайди я, имтигьан ийидайди я. Квез и дуьнья гана, куьне гьикӀ ишлемишдатӀа. Ахпа лугьузва: فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. И мал-девлет, дуьньядикай кичӀе хьухь. Яни гьарамриз аватиз тахьуй гьа, ва дишегьлийрикай кичӀе хьухь лагьанва. Яни гьабурун фитнедиз аватмир, гьарамриз аватмир, Аллагьди вичи саламатрай. Яни и гьадисда къалурзава хьи, виридалай чӀехи фитне дуьнья ва дишегьлияр, Аллагьди вичи саламатрай. Яни пулдал атайла ва гьакӀани вилик дишегьли акатайла, телефон, интернет, вилик, куьчедилай, и кардал ам гьарамрикай яргъал ятӀа, амай кӀвалахарни хъсан жедайди, إن شاء الله. Стхаяр, и кьве гуьзел аятдиз фикир цатӀа, инсандин гьалиникай хабар гузвай. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Ва куь мурад-мекьсед анжах дуьнья я, амма ахират квез амукьзавайди гьам я, хийирлуди гьам я. Ва ахирдай, стхаяр, Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم межлисдилай къарагъдайла и дуьа тавунваз къарагъдачир лугьуда. Имам Тирмизиди риваятнава, лугьудай тир ада: ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Я Аллагь, и дуьнья виридалай чӀехи мекьсед, къайгъу ийимир чи. Ва гьакӀани гьа чизвай илим анжах дуьнья тахьуй. Ва чаз регьим тийизвай гъейри мусурманар чи винел гъалиб ийимир. И гьадисдиз хъсан фикир гана. Яни виридалай чӀехи къайгъу, мекьсед, фикир, я Аллагь, дуьнья ийимир лагьана, Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабна. Яни дуьньяди кьил акахьзавайди. Амма вири вахт, вири ви фикирар, вири ви къуватар, мал-девлетар гьа и дуьнья тахьурай. Яни кӀвалах ая, кӀел ая, ви мекьсед ахират хьурай, Аллагь Таала рази хьун. Ва гьакӀани дуьньядихъ кьил машгъул жезва, акахьзавайди, тижарат я, кӀвалахар я, амма 24 сят вири ваъ. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вуч лагьанай, и дуьнья виридалай чӀехи машгъулат ийимир. Амма чи гьал квез виридаз аквазвайвал анжах дуьнья я. Аялрив кӀелиз гузвайди анжах дуьнья. Аллагьди ганвай са шумуд аял ава, гьабурукай сада дин кӀелрай ман, 10-15 хтулар ава, сада диндал зегьмет къачурай ман, вири гьарус я анжах дуьнья кӀелун. Чи арада факъигьар авач, алимар авай туш, чирвал авайбур авай туш, фикирзавач. Са тарс арадал гъун, са ктаб арадал гъун, куьненлай няналди кӀвалахна-кӀвалахна, рикӀиз эзият гана жибинай 1 манат акъудзава, кесибдаз гуз, гьадалди шад я ва архайин я. Я ви мал-девлет анжах жув, аялар, мукьва-кьилин, диде-буба гьабурал харжзавайди ва гьакӀани закатлай гъейри ви хиве авай маса кӀвалахар авач. Амма общий кьурла и диндиз бес куьмекна кӀанзава хьи, и дин вилик тухвана кӀанзава. Анжах жув, жуван руфун, дуьнья жедани? Икьван стхаяр ава, Бес абурун арада сад-кьвед, вад араб чӀал хъсан чизвай инсанар вучиз авай туш? Куьненлай няналди анжах дуьньяда ихтилатар, анжах дуьньядикай фикирзавайди я. Гележек анжах дуьнья. Аллагь Таалади вуч лагьанай: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Ва куь мекьсед, куь фикир анжах дуьнья я, амма ахират квез амукьзавайди гьам я, хийирлу тир. Чир хьухь, стха, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвайди я: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Тааладиз низ хийир гуз кӀанзаватӀа, динда фагьум авай факъигьди ийида. Ва гьакӀни са машатвални авач хьи, инсандиз дуьньядин илимдални факъигь хьун, кар чидай инсан хьун, вичин кеспи чир хьун, има динди тӀалабзавайди я ва кеспи кьуна кӀанзава. Амма гьа кеспидал, гьа чирвилелни мусурманриз хийир гуда лагьана, жува-жуваз хийир гуда лагьана, дуьнья ишлемишда, ахират къачуда лагьана, мурад, мекьсед гьам хьана кӀанзава. Аллагьди чи ниятар дуьз авурай, амин, я Рабб. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.